Tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ini anda sedang melihat bahagian Facebook Policies. Facebook Policy ataupun polisi pengiklanan di dalam Facebook. Tuan-tuan boleh lihat sendiri di facebook.com/policies/ads. Ini adalah polisi yang telah pun diberikan oleh FB kepada kita. Berapa banyak, tuan-tuan? Sangat banyak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 polisi yang kita perlu tahu apabila kita buat pengiklanan di Facebook. Di antara perkara-perkara yang senang untuk kita faham, lihat saja overview yang telah pun diberikan di sini dan terus baca sehingga ke bawah. Di antara poin utama apabila kita buat pengiklanan, ya, dia berkait rapat dengan kita punya branding kita, Facebook branding ataupun sexuality suggestive content, konten-konten yang berbentuk seksual. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita perlu memahami apa yang kita tulis di dalam copywriting. Kadang-kadang kita menulis perkara-perkara yang menimbulkan keresahan. Orang tengok dia rasa tidak selesa. Ayat-ayat yang kita gunakan itu kasar dan juga banyak faktor-faktor yang menjadikan iklan tersebut tidak lulus di FB. Jadi kita perlu memahami bagaimanakah konsep iklan dan yang cek adalah algoritma Facebook. Sekiranya dia cek lulus, maka luluslah kita punya iklan kita. Okay, proses review. Apabila kita buat iklan, kita buat bayaran, sekalipun kita buat bayaran, belum tentu Facebook akan luluskan. Sekiranya kita mengikut polisi yang betul, insya-Allah kita punya iklan akan lulus dengan lebih cepat. Baik, apa yang kita perlu buat sekiranya tidak lulus? Sekiranya tidak lulus, kita boleh lihat email kita. Satu notifikasi akan dihantarkan ke email kita dan mengapa ia tidak diluluskan, Facebook akan explain. Ramai yang menghubungi saya bertanya, kenapa iklan saya sudah tak lulus? Jadi apa yang saya minta, dia screenshot ataupun forward email kepada saya supaya saya dapat lihat. Dan kita boleh appeal. Appeal maksudnya kita boleh berhujah balik kepada Facebook. Sekiranya kita berada di pihak betul, Facebook akan lepaskan iklan tersebut. Di antara benda-benda yang paling kerap berlaku rejection, disapprove ini adalah faktor copywriting ataupun gambar. Dua itu saja tuan. Sama ada copywriting ataupun gambar. Okey. Dan seterusnya konten-konten yang berkait rapat dengan community standard. Community standard maksudnya tidak membuat fitnah, tidak berbaur hasutan. Itu community standard. Illegal product, kita menjual produk-produk yang tiruan ataupun fakes ataupun servis yang mencurigakan. Okay. Kemudian discriminatory, contohnya scammer, spam dan sebagainya. Peralatan seperti tembakau, dadah, suplemen yang tidak berdaftar dengan KKM, dan itu juga di antara perkara-perkara yang Facebook larang di dalam polisi. Senjata memang tidak boleh. Produk berunsurkan dewasa, produk-produk orang dewasa, itu juga tidak boleh sebab ia mengganggu certain people ataupun dia jadi sexuality harassment di dalam media sosial. Okay, iklan berbentuk yang melampau lucahnya tak boleh juga. Third party infringement, ni maksudnya kita menggunakan lain-lain punya resource yang contohnya kita beriklan dan kita menyebut tentang hak orang lain, third party, yang ini juga tidak boleh. Sensasi, dia seperti macam kita menyebabkan fitnah pun tak boleh. Okay, personal attributes, okay, yang ini apabila kita menyentuh tentang satu-satu hak, okay, dia punya bangsa dia ke, kita buat penghinaan, juga tidak boleh. Misinformation pun tak boleh. Kita jual benda lain dan kita menulis benda lain untuk diiklankan, juga di antara penyebab mengapa dia jadi misinformation.
Okay, kontroversi, konten-konten yang melibatkan kontroversi juga tidak boleh. Non-functional landing page, contohnya kita buat satu link yang salah, itu juga dia jadi masalah di dalam pengiklanan. Penipuan tidak boleh. Salah ayat banyak sangat tak boleh. Non-existent functionality, maksudnya yang ini ni apabila kita buat satu play button ke, tapi bila klik tu dia tak pergi ke mana-mana pun tak boleh. Okay, personal help, ini juga contohnya kita buat sebelum dan selepas. Sebelum ada jerawat, selepas ni dah habis jerawat. Itu juga benda yang tidak boleh. Kita seolah-olah mempertikaikan ataupun memberi satu jaminan. Bila pakai ni, itu juga tidak boleh. Dia macam overclaim. Okay, payday loans, yang ini juga tidak boleh. Kita maksudnya kalau tuan-tuan nak buat ahlong tidak boleh. MLM, multi level marketing, juga senang untuk dia disapprove. Okay, ini konten penny action ni berkaitan dengan macam mana dia macam bidding yang tidak berdaftar, lebih kurang macam itulah. Misleading claim pun sama juga, terlalu memberi jaminan ataupun produk kita lah satu-satunya yang terbaik, itu maksudnya misleading claims. Okay. Low quality ataupun yang ini ni kita sebut macam iklan yang tidak ada sambutan, iklan yang berbentuk spyware, ada virus, ataupun kita masukkan animasi yang tidak kena dengan software, macam flash ke audio ke yang mempunyai authority yang tidak berdaftar, itu juga tidak boleh. Right? Dan bisnes yang tidak diterima ada juga. Okay? Dan ini juga di antara benda-benda yang sentiasa menjadi perbualan hangat. Okay, jadi tuan-tuan dan puan-puan, ini juga sama, circumventing system. Yang ini taktik yang kita gunakan, dia mengelirukan sistem. Dia mengelirukan sistem Facebook. Okay, dia macam mengelirukan sistem Facebook ni. Kita nak jual produk berunsur tidak halal, kita gunakan Facebook. Kita tulis benda yang cantik-cantik je. Kemudian bila orang klik tu baru pergi ke tidak halal. Pun tak boleh juga. Okay, kita menggunakan Facebook sebagai platform untuk beriklan benda yang tidak halal pun tak boleh juga. Walaupun benda yang tidak halal tu berada di website kita, tidak boleh. Okay, melibatkan financial product yang melibatkan ambil duit orang semua sekali, itu juga tidak boleh. Okay, dan kita jual anggota badan manusia juga tidak boleh. Okay, itu di antara benda-benda yang tuan-tuan perlu sedar. Bila kita ada perkataan alkohol, contohnya dating, contohnya game, money game tak boleh. Okay, melibatkan loteri, berjudi pun tak boleh. Okay, farmasi online, kita mengaku kita jual suplemen ubat dan sebagainya, itu di antara ayat-ayat yang dilarang di dalam Facebook yang tuan-tuan boleh baca di sini satu persatu. Okay, jadi saya harapkan dengan bantuan facebook.com/policies ini tuan-tuan boleh go through satu persatu. InsyaAllah semuanya sangat-sangat senang difahami, dan tuan-tuan boleh cek terlebih dahulu, kemudian barulah tuan-tuan buat pengiklanan supaya iklan tuan-tuan bergerak dengan lancar. Okay, mudah-mudahan